Bonjorn en toi, siáu Chiara. Vi siatz ja demandat de dont venia la famosa tradicion de cantar Niça la Bèla a l'estadi? E ben, ancuei, vi prepaui de rescontrar Bastian, lo personatge qu'a mes en plaça aquesta tradicion. Qu'a motivat a faire cantar Niça la Bèla a l'estadi? E ben, après la remontada de Niça en Premiera Division, li èra pron de monde, ma de còups que li a, lu suportaires volián faire lançar Niça la Bèla, ma faián un pichin la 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 la, e jamai de paraula, e se via que degun conoissia ben li paraula. E es coma aquò que si siam dich, mé d'amics, bessai que i a quauquarren a faire per l'emparar e lo faire cantar dins l'estadi, per lu joves, lu vielhs e tot aquelu que vòlon lo cantar ben. Cen que ressentes ancuei quora si canta? Alora, quora si canta a l'estadi, segur que ne'n siáu fièr, ma ne'n siáu encara mai fièr quora audi quauqu'un per carrièra, un pichon, un vielh, ma subretot lu pichoi, que canton Niça la Bèla perque l'an emparat e perque avion audit a l'estadi e li an donat enveia de lo cantar e de parlar la lenga. Aquò es perque siáu fièr. Merci, Bastien.